Ani drawing rok na naithoka comment khlai sadi, bo school o joma rina nango project banogwi obo. Painani bagwi tension bo paikhe se mai chanai. Aboni naikhlai already. Ko aboni naikhlai tongo bo. Abo school ni hoite rijak. Print khlai najak computer o. Tongna hwnkhe kisa mobile battery bo charge paikha. Tini horni bagwi jotono no hor kaham hinwi suno. Hor kaham. Omle kisa ma chamai nani. Jumale rwkha. Chwla rok godok khlai mani tini. Kaka borok godok khlai chari tini. Thalik muikhum rwjak oro, swtwi kwthang rwjak. Tai lubia kisa rwjak. Khamta sikam bwthai rwjak. Hwnkhe oro teibo tongo. Oro char panch jon. Thalik muikhum rwkha. Thalik muikhum thainwi. Tini wasung godok kharimani bo. Bwswk thokma saimanya bahai le kuchuk motom tongkha. Thogan haima tongo. Bahai khe motom motom. Omo khe wasung. Laimani. Ko wasung omo khai. Tinta wasung. Lai thong bo rwjak oro kisa. Lai thong bo rwkha. Tabuk borok lai tongo ko ready wngtwi wngtwi. O kaka khai tamo bachu khana hadi. Nogo talangnani bagwi khana bo. Ang kai chuba sai thang sini mai yok khana. Oh. Oro kaka borok tonglaio. Kaka songwi rwng sara. Gudok khlaina bagwi gudok na phaidi hinwi sahoro. Gudok naising tongjago ang khai. Borok karo bara tongni mang. Omo khe Khowai kaka, omo khe Khumulwngni, omo khe obo Khowai dui jona. Dara, omo khe dara nungo bono khai, omo khe kaka. Sisini bai comment khlai sabai de. Kaka gan sabai khna de gade. Kaka gan phwrwng bo khai.